Zodra het regent, dan ga ik je laten roepen, zodat je precies kan zien zeg maar, dat dit beestachtig is. Ja. Ja? En wat dan ik srefi. Ja? En hier ziet u de situatie hier. En als straat is een Julstraat. Ja, nu is hij droog omdat het alleen horipje zo. Maar we komen weer terug om te kijken hoe de situatie is, regentijd. En dit is al de situatie. Ja, goedenavond. Ja, hier kan je zelf bijna niet lopen, kijk daar. Ja. Helemaal bij de voordeur. Helemaal. Ja. Als een wagen daar gaat, aan mij past hij zeker. Ja. Ja toch? Ja. Van wat kan we met die ununa fabirti na? Jullie gaan naar... Ja, ununa fabirti. Oké, wat je kan maar ook toestak begin was doen ja zo rustig en Lucas situatie. Van wat kan je vieren tak met name de NDP alhoewel de man de aan de macht. De maar lonko Lucas situatie of als aan is igwenti tak de mij go. No, mina diehard NDP'er isabi toch. Maar sa regering sans donu de edumi brada na grosking. Precies ik Meti de siwi. De man eluku wanse inomo. Na pedensma sanjers ding de adrape de man edusani. Ja, want ik heb me laten vertellen, mijn kotimo van machine bij de jaso die de ma win afverkiezing. Dat de machine bepak Ramgoe aan. Isabi to de wiegen aan. Maar en is meer de machine verdwijnt. Dat true. Wel dat mi no kan tegen jara. De man is de amandis de moro langa ja. Dus ik kan. Aksamandis kan tegen moro betere. Maar mi brada mi samet tegen ja zo. Sa de mandis eduja. Boy Meti srefi ne teken. Want te alleen ek kong a Meti srefi go suku hei presief tutang. Maar u libisma. Uno mango. Elk Meti de man die se handel lui. True me tegen jara. Dem be want dat mi basi mus gweto. De tissa de mus tisito. No. Voor den kom op nou de go kibri. Say go kibri. Sorry srefi. Isabi toch. Ino vrede. Isabi toch if dem wan sorote met de sorote you. Maar im tak de waarheid. Isabi toch. En dat demand is no one year at de waarheid voor wie. You vindt dat no de na 2 jaar ik ook batak de ma beleid swaki. De ma beleid swaki. Mi naftaka san dati. We I serve esi. 1 2 drama jump on a plane. Ame gwef kondre. Maar dat we pina. Wan batra oliebol tateng omeni be bayeng. Ayung omeni be bayeng. Te ben go na service station. Omeni be lai. Nanga 100 golu. Libi. Maar no de. Wat dede ni na kino moro. En dan ook bano no de. Ja, true. Yes, je want we go even off topic. Yes, je want strubbeling tussen Ababa. De mensen in een keer periode at strubbeling bij dichtbij. Nanga reshuffle nanga disi nanga dat die no. Yes, tak want sande nanga grondtori. Fa you shi api story dat yo. Mi man, me begi you no met sambara mede. I sabe te wolof. De ma yagwan Meti toch dan de normaal chisa Meti. Dan net zo de loerde srefi. De loerde srefi. I understand ni. Isap tak nanga grong. Amane me grap. Atraman srefi tu want amano tu bigi. De man ta omen yari abaka. Dus ama want sorry en srefi. Isabi toch. Maar amane je pa volg. Amane je des ma veng. Sere van amane je des ma veng. Amana eigen belang. Family. Friend en family sani de mij doen. Dus man mi kan tegen je jaren tak boy met tegen jaren a hat me dat is aan abuba disi. A jesse ka wan vloek da wi tapu boy. Uno man verstou serefi, uno man koma kandra dem de tramang. Da abden feti. Ma ineseng. Isabi toch. Ma a winengre ook na pe bar ala soort sani. Amai konga mai lawi tak ama furmone disi de nyamoni disi dating. Maar de net tegen you sa den do. Ja toch. Want hij rechtelijk mag dat de man aan toch? De mij broko de mij meki. Maar wie zouden? Nak makkelijk voeteka blaka buba chago douan sani. Ja toch?
Want die dembe feta feti, pe falis demande. Pe berenstein demanda de. Pe demanda de. De. No uwan sideng. No uwan sideng. Dat betekent zeg van de ma abu dori batak uswaki. Unaba eenheid moro inu. De masmasu isabe te I trapata pon bakbato. Net zo. Panya panya. En zo hebt u het gehoord, apanya-panya van een buurtbewoner hier te Ramgoe. En soms zijn het keiharde woorden, maar keiharde woorden dat ik hoor toe dat ik go in yesi voor een verandering ko in een situatie. We gaan even verder en thank you Jeremy. Ik ben maar barwatus maar fina Holland jongen of pe. Ja, mi wan bar ala dem chief mi sande drape, brada sisa, isabi tok alamang power. Power. Ja man. Ja man, respect me brada. Yes. Oh, ja man, die hard. En zoals u ziet, die hard NDP'ers hier te Ramgoe. Ja, zij staan met brada. Ja. Unelo was fa ago unelo. Une vrede futaken. No, mine vrede futaken. Mine tranga amang. Omdat mi sasama be bedoel die afvolk. Maar afvolk, o go tum si. We denken tak ama beloven om eens aan tak die so kon, dat ook kon zo. Mi be aba bribi atapamang. En tenelek no mi aba bribi atapamang mi brada. Ja man, mi aba bribi atapeng. Mi ne ki fobiara, mi no kis next van man. Mi brada ma 63 jaar mi no kis next. Tenelek no ete me fet jaman. Me karson chiwang me sordeng. Takefi. Ilasa boto disi. Nooit moro je kissing. True. No dere lek eng. Omdat die taman betaki dene. Dus isabi mo leki uit. One probleem. Tagon anes arkisa amang etaki. Ye. Anele kwa poku tok ye sing wan poku. Maar de ye access ama singi. Anoman vertalengi you. Maar ye John pe meken sani. Anoman tegi you. Daarom mek je moet tegen trouwens, mis lobby's doen, arkimi rege poku. Drape je wijs. Ja man. Tama speed kon give you if you aba hersen fu eng, da ame tegen you furu. Luku omen kon jaso. De tegen ding. Maar toch de long verdwaal. En sana you meaning tap. Je hebt dat bijna een pipil voor bouters. Kom nog elkaar en zo ja, want dadelijk weer het met takman sani. Maar wat massa lei op ook door bouters naar Brunswijk. Je sabi, van je ziet allemaal dat echare waka. Want vaak genoeg hoor je ook over straat mina media manta. No, amai doen boema omdat amano dina ama na eerste man met amano man klaar bepaalde sani. Je de insangami a stelling dat je. A power sa Brunswijk abi. A power sang NPS abi. Toch? Messi de mij kon, de mij tak disi ja. De no man disi de man. You abi drie seitelef, you skoifi. Herrakeren disi napanya. De klari. Maar ik nape brand desma fesino mo tak ja. Is don drape tekimoni. Tekimoni. A volke wachti ding. Ja. Rustig, is habitat. Afvallen ke wachten ding. Is habitat. If afvallen moet pot demand disi. Dat Suriname disi toch? Dan verklaring Haiti. Maar toch Haiti beter. Die de man no be mamoro sa demand doet toch? Oké. Ja toch? 100% mi brada mi belobing. Usually NDP e kom baka in 2025. 100 hij kom baka. If they no leren no. If you go no that STF. Mi brada IDD. If ino roko be abwan boom bestaan. Ik klari. Wat pego fenamoni. Daarom ik aroof begino sotok. A begino sotok. Alapchi sasa de masi de mij teki. Ja toch? Maar amakango roko. Maar 63 jaar. Maar toch meer roko ete mi brada. En me na keihard. Isabi toch? Dan me aksi me srefi taki say dat chiwang. Ino mango roko. Bingo sukuam ching krawechi en naki. Et doe sani. Te later de stap voor stap. Maar no, de man biggie money direct.
Isabi toch en bigi money is a pecharigo. Straf also. A straf also. De akoloku dat den bikkel fosi de gwe. Isabo meni dem mabo ber no de. Oh, isabo membo waka nyani dot baki. Wo den ka dage waka. Mana libis me waka darape. Akoloku dat dabi. E furuf de metegi. Akolok dat we abi. De man gwe. De man belib de sani giden trawanga baka. Betam bo sar trawan fuboy. Dot baki. En dat want ik sumano grab atori dat want ik des ma fu fosi. Te des ma dat bestrafu anu nanga papira skutu sani. Te des ma betek den krabasi. Troe watra grond dat want ik you klari. Af you god nya in dot baki of you talong. Yo talong. Imma seref no ma yepi sam chari negi mu. A beja afe bege krei. Maar ja, Jepino de. En dat was een keiharde boodschap ook toe. Die de rovers, de meikar maar strijders in Suriname konden ze etexma sani, texma kiti e brokogoisma oso. U hoor nou ede dat de bigisma wins de tanfara altijd de kan kwafesi baka. En we gaan even verder voor de Lucas situatie ja zo. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is quote, letterlijk quote. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Cultuur Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 880-2940. Tot dan. Atjintak mama. Waar is papa? Al mijn vrienden hebben één. Shit man, so reed. They know they didn't think. Big up Cultuur TV. Remina. Oh baby daddy, say they make na mama. We make the mama na nga papa. We make up chin down no mangembaka. Oh, no mangembaka. Yeah, baby daddy, why just mama, why? We make up chin down no mangembaka. Oh, yeah. They give me. They look me more if you. If me nanga me na one they no prating too. If me no look sorry, so lafu. If me nes don't tap me nog me tap den too. If me a principe nam snel like de luku. Den na me type want kwaliteit me suku. They make me genieten alla slechtheid me butu statistieken. Soor me tak lop den na wa musu. Die mama lose me. So me give mas ragado me ka look me. Futang sorgu de chindi mi a banging. En alla mansa go teki e first amanging. Sai de make na mama. We liplik mama na nga papa. We make up chin down no mangembaka. Oh, no mangembaka. Oh baby daddy, why just mama, why? We make the chin down no mangembaka. Oh, yeah. Dat a chin tro a minister of one directeur. A tro a leerkracht of wa inspecteur. Da yo wan bar van ayabe. Ja, yo tegis ma van ayabe. Of I sing poku, of tro a regisseur. Of kan dat tro president adviseur. Da yo wan bar van ayabe. Ja, yo wan go tegis ma van ayabe. No unom kar de mahur. Tak de no verstandig. De no mahur lobby boom. Wan de no handig de mooi. Dat ding liep zo losbandig. Mooi shifa de la fumofo. De zo voltandig. Onroveni na wan pijn. Hij viel zo brandig. Kolokunede. Want hij gweving uit landen. De jepi mustaki heeft stempel uit krachten. Na luku van de prachten. Kaide mek na mama. We lip mama na nga papa. We make up chin down no mangembaka. No mangembaka, yeah. Baby daddy, why just mama, why? We make up chin down no mangembaka. Respect ik jara de pa. Zij zorgen de pin. Big up Seliman. Cultuur.com. Check it!